nakujuma. Iwe. Kwata erindazi ryawe ogyende. Orarya erindazi ry'omwana waawe? Ka waayanga okaguma noomureeba waija na ki? Obworo burakunuukaho. Enki? Obworo burakunuukaho. Hoona nangwa amazima ori omushaija waabugwa kwempa ekya bitaano okakiijana okahita nangwa omwana erindazi ninga switi ya kikumi. Nyowe niinuuka obworo nyowe? Eeh buranuuka nyowe nyenka buri kuunuukira. Waashanga na switi ya kikumi erakubura ori omushaija haza okareeba erindazi eri naareetera omwana. Hoona amazima waabuzibwa kushoma. Wabuzibwa n'amagezi g'enzaarwa, tokopa abandi ebi barakora. Nyowe tinshomire. Oshomire ki? Orujungu oru nshomire niiwe warushomeise iwe. Rujungu ki? Ngambiramu nangwa rumwe ndeehwe. Ha! Tihaine eki oramanyaho n'amazima. Kumambuzi kumanina stupid international dombolo ya soro. Hoona amazima bakubuza abantu bamanya orujungu oraija naiwe ogambe ekyo. Orwo niiwe warushomeise. Hoona shi mukama Niiwe kakwemera warushomeise nabo. orwo. Abantu baraza okwo bakozese amagezi g'enzaarwa. Niinye nkubiisizeho? Mbwenu amagyezi agakutiire aha nago? Ah, nago! Niinye nkubiisizeho? Niinye nkubiisizeho? Yokubiisaho nyowe iwe? Ego. Nomanya obworo obu nyine niiwe wabumpisyaho? Naabukuhisaho nta? Tiiwe wariire bizinesi yangye y'amandazi okagihezaho? Nkagirya ki nkangye eshonga? N'okureeba n'omushoki ni nk'ogw'abashuma. Nabwo osigize kuza kwiba. Kwonka nomanya ngu nkwesiize munonga wanyozyamu amaisho. Oyenda kunkora ki? Wenda kunkora ki? Tinyine ki nkukora iwe. Tikiriho. Tinyine Iwe. ki nkukora. Hmm. Okaba wagwegwa. Mbwenu Yo. okatemba jafanga. Nomanya nkegyesa nimbaasa kukwata nkubage, nkuhome, nkushakare ngaruke nkushenyure. Hoona amazima n'omuntu orareeba ekisibinga nyowe okairuka reero waaza kukanga nyowe. Hati nk'ogu ku waamuteera kungufu akafa ngu waita omuntu. Kuri hareesigwa nk'ekinyabwoya nangwa okariha waaba otairuka haza ngu waija kukanga nyowe. Nyowe tibarankanga. Kwonka mukazi we noomanya ngu. N'eki kandi n'eki abuha n'eki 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 kandi bashaija mwe kikomo n'eki mwafukire omukazi n'eki kikomo kikomo n'eki n'eki kikomo Gwe ku oraremwa ogyende. habaho ki mukazi Noomanya ngu nimbaasa. reka kikomo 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 Ku oraremwa ogyende. kikomo Hakuba ngu. n'eki kikomo mukazi we n'eki habaho ki Ogu nimbaasa kumuteeka omu Kikomo Chester bashaija mwe International. kikomo Iwe ku oraremwa ogyende iwe ogyende. bashaija mwe Kikoba n'eki twendeka kurwana n'omukazi. Mutware mugyende mwena. N'eki nimurwanisibwa ki? Icyo kufa ki n'eki kikoba n'eki? Niwe orabanza kufa. Baitu mukazi tohama niwe. Niwe orabanza kufa. Niwe orabanza kufa. Iwe niwe orabanza kufa. Yesu yakora ki hanu? Yesu ori kumureeba nkahe? Iwe. Kikoba. Kikoba banza oije. Nokwo tugyende kikoba yo. Ija kikoba bigaho. Kikoba kikoba. Ogitiire oha. Ija tunanke. Ija tuganire nk'abashaija kikoba. Kikoba ruga aha mukazi. Ori ota kikoba. Ruhanga wangye. Kikoba yetware. Kikoba kikoba ruga aha mukazi. Kandi kikoba kigwere kugambira amazima. Ogutakwijuka sezi twabaire tuteera omu baaro ebi. Ati kankugambire kikoba. Gutyo ngu tanke ntumyenda. Eh. Hata kugira ngu okunyiga n'omukazi noyenda ngu ogyere zaari nyowe. Mbwenu ninye nahinduka punching bag shi? Ninga ninye nahinduka mukabaho? Ati omukazi ogwo eki oramukure oze kukora Obanze ozeyo nangwa kyankyenda okore emyaka nk'etaano otakagarukire. Nk'etaano ninga kare yaaba eine mikye eshatu otakagarukire. Waaza kugaruka arikukwenda. Hati aga agu wampa tigari magyezi ahabw'enshonga. Hati nakuha obushera shi? Iwe ndikuhika aha. Nakuha obushera. Tiwashanga njwaire enkaito yangye y'ekiro kikuru tokugireeba? Egyo empare egi ninkira kugijwara buri izooba ninga egyo esaati. Ebi turi nkukira kwihayo naaba ninza aha mikoro. Manya naagume ninyebuuza waajwara eby'okurwaniramu shi? Hati obu waaba wahika aha, ekyo kyenyine eki oriyo nongambira kuronda omurimo, nikyo naakyeramu omu kasheeshe. Tinaahikayo shi. Omurimo gwa guriho n'okuba ow'omugaiga. Noomanya ngu omurimo gwandemesa kubuntu bukye mbwenu mwana. Oha shi mwana kikopo? Gandangye reka nkugambire ku oraazaara abaana, orwane bashome. Hati okushoma n'omurimo Byashangana. Hati obutashoma tubwe bwandemesa Wanoza omu omurimo. ofiisi shi? Obutashoma tubwe bwandemesa omurimo. Ah, hati ngambira obusiru bwawe. Tokubaasa kuruga aha n'oku waaba ori okaza kurunda omurimo gwa ofiisi. Ah, aha. Naronda ogwa ofiisi ogw'omuka kwonka omugaiga Omurimo gw'omuka gurikurema yananda omuntu orikumanya orujungu yambuuza ngu enkoko nibagyeta ki? Tokumanya enkoko? Tinamugira ngu nibagyeta enkokokazi. Ah, hurira! Enkoko nibagyeta hendi. Ekindi yambuuza ekindi yambuuza omuyembe. Omuki? Omuyembe. Omuyembe nibagweta ki? Omuyembe. Hati omuyembe Waana noogweta mango. Ma. Mango. Omwimi noogweta mango? Ah. Ashi wamugambira ki? Wamugambira ki? Namugira ngu nibagweta segyembe. Ai, ate! Guha! Mwana akantu ako noomanya ngu obu tuba nitushoma eky'okubanza. Eh. Nomanya ngu tukaba tukeshongora buri izooba mango yero mango Ah. turi shake away and make away. Hati ngambira ekintu eki watandikire kushoma okiri muto okanga kukitaho omutima Okanyebwa. hati kyakwemeza Nambwenu omu wakacwa wakuzi. na bugufu nibakeeta mango turi. Ma ma eh? Mango turi Ii, tukaba nitugweta mango turi. omuyembe Eh. Omuyembe nyowe naabaire ninshomera Kituuma, Kituuma bakaba nibagweta mango. Omuyembe tibagweta mango turi. Hurira ngu omuyembe nibagweta mango nini okambira omuyembe nibagweta mango. Nibagweta mango turi. Mango turi ogwo Mango turi. Waaba otakumanya bintu. Nkakyeshomera. Oru tukugira ekito kihango kya busha. Oru nabyo nabwaze nikyo hamerire Omuyembe nibagweta mango turi. Omuyembe nibagweta mango. Eki nari kigambire nti omuyembe okukuze nibagweta mango. Omuto nibagweta Omuyembe ogu nayeshome nibagweta mango turi. Mbwenu ekyo kiba kikyenyine toine nikyo kuteerwa n'omukazi. Nikyo kuteerwa n'omukazi. Toine n'omugasho nikyo kuteerwa omukazi. Omambuzi. Nakugaruka nakakwokye. Orya kifiire. Niiwe kiragye. Hurira emere ndya iwe nyowe enjara yanyita. Emere ekinyonyi kihurire tiwasigamu kibiriti, tiharimu mwonyo, tiharimu sabuuni, tihari tihaine ekirimu. Na parafini terimu nayo ehwairemu nyekiro. Obwe tokateekire? Tinkateekire tinyine kibiriti, tinyine mwonyo. Mbiteeke mbitemu ki ninga mbiteekyese ki mbihembese ki? Hati nk'egi enjara omuntu naagitahi? Mpeerezayo akasente ngyende ngure emere nyije nteeke turye. Kandi nziine tinkuza kuzikuha ahakuba waanyiiza. Mwami mazima nakweshengyeza mpeerezayo akasente ngyende nteeke. Banza oshabe okusaasirwa. Mwami ku ndenda kushobeza nsaasira kwonka ompeereze akasente ngyende ngure eby'okuteekyesa nyije tuteeke turye. Okimanyiise ninga oriyo noozaana? Nkimanyiise. Aka akamwenyo karugyire aha mutima? Ee. Obu waashekyeramu hati ninkuza. Mwami webare. Waawanyiiza kandi naaniiza kuzikwima gye nantarakuhe na kikumi. Amaani nandya okwo obuseere okwo okwo kuri ahi naabaire ntimbire ekiibo. Kandi nimbajayo emitwaro yangye ebiri naazayo omu bakaari omu bakaari yaziimpa nazimuha. Kimpe ngyende ndonde eky'okuteeka Kandi kubanga ndenda omwonyo, ndenda esabuuni, ndenda parafini, ndenda ekibiriti n'amajuta. Hati manya naamara kuzihayo esente ku ndaba omu busenta bwaitu aho Kigali aho enjara yaamara kunyitaayitaho aho ndeeba oruhagara rw'eminekye runtukura omu riisho ngira nti oru ruhagara shi nindureka kwe? Ndyaho oruhagara rw'eminekye. Ku mba naamara nti kurya oruhagara rw'eminekye, haija munywani wangye aho akaba yaashengyereireho waragi y'enkumi ibiri. Agira ati nyowe obu naakuhaire ag'enkumi ibiri, nooteekwa kunteesamu amaguru, amuguriraho amarwa g'enkumi ishatu. Ka balance akaasigara kampe nanye ngyende ndondemu egye tuteeke. Kandi nkiriyo ninkutebeza mara tinkamazire. Hati ku naaba nindiga nti naahika aha koona nandiyo ninkiikama kwija. Oba guri omuyaga gwareetwa sitaani oba niki? Gwazihamu omu nshaho? Aa! Omuyaga gwareetwa nka kuri, gwareeta akasooroora k'enyama y'embuzi ei baaba niboosya aha sigiri aho. Koona kaahika nikampikira omu nyindo, naaronda oku ndaagumizemu karenga kuhika aha nyama egyo kwanshobera. Tinaahikaho nkahendera ntemiiseho koota, naatemesaho koota ya kanaana. Mbwenu zo ngyakiire? Okakiira ihe? Ahu waakatemiise? Kandi hati ku naakatemesa naakasigayo, manya naakatemiise kukarya. Yoona waagirya? Ee. Hati ku naamara kugirya, nkaha ahu baakuguza obusoda. Nkabuuza hashi omuntu oryarya enyama egyendere aho nayo neetaaga eky'okunywa. Nyihaho obusoda obu bubiri bw'enkumi ibiri. Ku naahika omu maisho, mbuganaho munywani wangye ati, Ati naakushaba mpaho eky'ibiri nze kunywamu akawaragi. Kureeba ngu eshika ni munywani wangye ekyibiri ninkimwima kukora ekyibiri nikimuheereza. Hati naaba naatsigazamu shiringi enkumiina. Ku naahika omu kahango aho omu kahanga ka George ahansi aho, hati nshangaho abaana nibashondashonda embiire z'okunywa. Ngu hati ngu embiire ezi turiyo nituzishondashonda ngu buri baraashondeho twaheza kunyuuka amaarwa nituza kumuha ekidomora kya tonto. Ekidomora okitwara oze kukiguza? Kukinywa! Hati ku nguraho embiire z'enkumiishatu na bibiri. Hati ngira nti ezi ezaatsigara nti baransi eyaatsigara tindikubaasa kugikwataho, ninteekwa kugitwara omuka. Aha sente zoona waatsigaza runaana, haza naiwe orore owaija oreehuuba. Kareeba ogwo mushaija w'empugye nkaiwe. Enki? Empugye yonyine. Hoona amazima orakwata omuka tihaine eki waatsigamu. Esente ogyenda orazigabira ekyaro kyona. Noonyeta empugye nyowe? Ekyo kyaro kyona kikareeba okoze ahi waaruga, buri omwe waaheza orusente ogyenda oryeyo. Hati mbwenu ku okundeeba, oreeba ndi nk'embwa etaine magezi goona? Amagezi go togaine. Mbwenu ku naantaine magezi, runaana oru naatsigaza na nindureeta? Hoona amazima aha mitwaro ebiri waatsigaza runaana? Nkubuuze, naarya ezooba? Hoona ku ozirya tomanya ngu waatsiga Naarya abantu ezooha? omuka? Naarya ezooha? Hoona amazima okwo mbwenu orakorera enda yaawe nk'ekisegesi? Haza noyenda kuntabura? Nokorera enda nk'ekisegesi abandi torababara. Nonyeta ekisegesi nyowe? Ori ekisegesi. Kandagyesha. Bani kikobasha. Manya obwe nandiyo ninyija owawe. Oh. Ono oija owangye? Eh. Kandi obwo narugayo obwo nakusiga hati nandiyo ninza kwinamukira aho. Hey. Mbwenu obu oinamukire aho nibwo twahabana ntarura emihanda. Amagara ori origye. Amagara? Kare kwonka ebyo byona biri aho gandangire. Enduuru z'omuka zo zindihize. Enduuru? Iwe n'omukazi? Kuri iwe nyambaho. Ondundisaho omurimo guri hoona nyowe nze kupakasa. Haza noreeba hati nangwa nyowe ku naagiire omu gavumenti naabona abagaiga naagira abagaiga bangye baingi. Hati nyowe abagaiga nimba mbaine abaine emirimo nimba mbaine. Nangwa naaruga omugaiga ogu abe naahikira kuba naayenda abakozi we waaza tokubura murimo. Bamweta munywani wangye bamweta omugaiga Feni. Bamweta Feni. Waazayo oti tokubura murimo wa Feni. Hati ogwo mbe ninkugambira ijo ahi ndigira ahi banyimira omurimo, ti owa Feni tiyo naabaire nindiga. Haza hakabaho ki buza? Hakabaho ki? Hati iwe ekikuru nyambaho twaba nitubona ahandi naho tuhabone. Yetware. Jwara gye gyenda ohikeyo oyetware ogambe gye mpora naaza kukuha omurimo omugaiga Feni nimumanya. Hati omanyire gandangire naaza kwetereeza niihe transport omu sande nk'egi. Hati hurira. Hati omurimo noyenda omurimo oze omare esande ngu noronda omurimo? Tinyine transport. Transport ningikuha hati naaza kuzikuha. Naaza kugikuha ogyende. Hati naatagambire munywani wangye niinyamba oku. Mazima. Nanye esente zangye nizo zaawe kandi ezaawe nizo zangye. Transport naaza kugikuha mpe teekaho enamba yaawe aha. Hati waahurira hati okuteereho aka nooreeba egi eine yaawe egi ei nyinemu okagira ngu n'aka yaawe ekafa mobayiro yaani piini ekafa hati teekaho ei orikukira kwihiraho reero abe ariyo twakozesa. Ashuba otakozire we ori omworo mani nimba ndi omworo timbwenda guma noshabiriza. Mbwenu shi nogira ngu nanye nanyinemu nimbura kukugurira emikyeka ya toto? Kikoba Edward. Ziija mbwenu. Ziija. Hati eki twakukora nakuhikayo nyetereze nyenkyakare ngyende. Gyenda hati, gyenda hati. Nze shaaha bwizire. Hapana Kikoba. Nogyenda hati hati ohikayo omu shaaha ez'omwabazo. Banza ohurikize, reka nkuhe amagezi oreebe. Nogyenda omu shaaha z'omwabazo, manya ku orikugyenda akasheeshe, omugaiga nakireeba yaana naakubinga ogyende. Wakireeba? Kwonka ku orikugyenda omwabazo, waahikayo obukuba omwaba mwabazo shaaha nk'emwe aho, na waamushanga omu makenda g'okwebuzabuzamu, takubaasa kukubinga ati irooko. Ahabw'okuba naaba naareeba ngu bwabaire ekiro tokitaaha. Mbwenu ndaare ngyenzire hati. Hati iwe gyenda hati oraare ogyenzire. Oraareyo. Oreebe enshonga, akasheeshe okyere noyekozakozesa oburimo, naaza kukuha omurimo. Enyombo z'omukazi zaazandiize. Yesaasire omukazi, yesaasire omukazi. Nambwenu kyanikyenda okurugiirira oku naanindeeba. Nyowe ku naanikuhaburaga munywani waawe, kyanikyenda ngu waaba waagyenzire eki kyomara emyaka nk'egi, nk'eshatu. Nyowe kumara okwezi ntahikire ewangye. Hurira! Hati gye omurimo naasharira oraasharira ogwaki? Okwezi okwe. Iwe okamara omwaka otagiire ewanyu? Hurira! Hati nkubuuze, obu naabaire obu naabaire ngiire Kasese, Kasese, nyine amazire emyaka mushanju ntakaizire kandi omukazi kandi nkamutaasa nka hati. Ku naamutaasize nti twaza kumuta omu kidaara, twamwiha bata omu kidaara twamutaasa omu nju. Timwe mwabaire muri omu kiyungu? Ku naaza nkamutaasa nti omu nju, twagira ngu hati omugore yaataaha omu nju. Ekiro ekyo kyenyine zikaba niziba shaaha mwenda, enshagarizi nkagyenda n'enshagarizi, emotoka y'enshagarizi ekantsiga Kamwengye. Yaakyama yaatoora ogwa Rwamwanja, hati nyowe naagumizamu naaza naaza naagumizamu naagyenda naaza Kasese. Nkamara emyaka mushanju. He! Naagaruka wakireeba. Hati iwe noomara emyaka yaawe nk'egi nk'eshatu. Aho nibwo orikwija okamara aho ebiro bibiri. Naaba akukunzire arikukuteekyera, arikukwogyeza, arikukukora, Naaba anyiniire orufu. arikukukiikira, ariku arikwagaaga. Naaba nakukora buri kimwe. Hati ago amagezi agu wampa go nigakora. Okabandikira akakiiko ori iwe hati tugyende hati. Hati oriyo nooshiisha obwire. Tugyende. Hati wagira ngu oriyo nooza buteerere. Ee, naaba ninza buteerere kwonka ndikugumizamu. Omukazi noija yakusiira arikukwenda buri kimwe kiri gye. Noija mbwenu buri kimwe kiri gye. Mauza, mauza. Yes, Kaputu. Kapu, Kaputu Sterex. Nomba ku naaba orikureetwa kuriya, waaba otaho nindeeba nk'omuterera ari aha maisho naabe n'omuterera. Twara kuriya mpa aha nyama naiwe. Nooyenda enyama yangye? Egi enyama empekire. Naaninsaba aha nyama yaawe. Hati ekyo nakyo n'ekintu kibi ky'okuza kuyombera batyo. Naaninsaba aha nyama yaawe. Embu y'okunshaba ekitimba okagyenda okakukitega okakwekwatira enyamaishwa yaawe, noona enyama ei naaherize kukwata. Ka waagigambira bingi omuntu kusaba enyama nakyo n'ekintu. Beitu torya fene yaawe okagiiza omu ibondo omwo tekukumara? Ndiyo ninza kupakasa haza. Waagyenda? Yaasinika. Ese enkaito zangye. Omurimo gwe waagwiha nkahe gw'ezi shaaha? Twena turikubaasa kuziteeraho na mucuucu. Hati embeba kuza kundiira enkaito zikazihezaho sooro obaire nooreeba? Ai nyowe mbwenu mbaire ndi omukuumi, tiinye ndeetsire embeba omu nju. Iwe omukuumi w'omu nju omu, enkaito neeriibwa embeba oru. Nyowe nkaija nk'omukuumi kukuuma enkaito. Enkaito yangye mazima y'okurya embaga yoona yahwaho. Reero ondeetere emyenda yangye. Mpakingire emyenda yangye. Ekikuru jwara ogyende otashanga omurimo gwahwireho. Hati mazima nk'embaga ninza kuguma ninziriisa ki mazima? Wafa akasaawa oribugura ezindi. Omuntu otakubaasa kukuuma bintu byangye, embeba neebaasa eta kuhika aha kurya enkaito yangye ori aho? Uza, uza, otauza. Uza, uza, otauza. Owashwera buuza, buuza, buuza Yegyendesereze otaritomera, otatomera, otatomera Owashwera buuza, buuza, buuza Yegyendesereze otaritomera, otatomera, otatomera.